Hola amigos, ¿qué tal? Está sonando este compilado japonés de Touch of Hope Records. Un sello que en su época editó muchas bandas de todo el mundo, pero ahorita actualmente el sello está inactivo, ¿no? Este compilado lo sacaron en el 2015, presentando a las bandas. Acá estaban bandas como Hateful Monday de Suiza, Bedtime for Charlie de Italia, Death Neck del Reino Unido, Thousand House de Italia, Corpside de Canadá, Hulk Purple Hero de Canadá, Symphony of Destruction de Estados Unidos, Gibberish, que es una banda mixta de varios países, Edward Menez de Italia, Darko de UK, Lowbrow de Suecia, The Morons de Suecia, Noton Tour de Israel. Buena selección, ¿eh? Un gran video, un gran compilado. Está a la venta, recuerden, a 20 soles si lo desean. Está sonando ahorita. Hola Pedro, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Saludos, brother, ¿qué tal? Patito. Miren, acá ha llegado este paquetazo de tiempo, un paquetón desde Japón. Ya se extrañaba, ¿no? Porque siempre estos paquetes son muy suculentos. Ahorita que se conecte un poco más gente vamos a abrirlo porque es un paquete bien variado, tiene merch así de todos los estilos, no necesariamente de punk como usualmente hemos venido viendo, ¿no? Tiene bastantes estilos así en general, ¿no? Pero obviamente dentro del rock, como siempre, es característico de la tienda. A ver, ¿qué más hay? ¿Está bien el volumen o mucha bulla? Creo que le bajo un poco, ¿no? Hola Mike, ¿qué tal, brother? ¿Tu tiempo, no? ¿Cómo estás? Bien, patana, vemos ahí. Vamos a abrir este paquetazo. ¿Qué tal? Está sonando este compilado japonés, pero con bandas de todo el mundo, obviamente, no son japoneses. Así que vamos a abrir esta acá. Vamos 2 personas, sería una tercera. Como verán, esta semana subió todo lo que faltaba del catálogo, que eran todos los discos de skate punk y punk rock de Perú, Latinoamérica y del mundo, ¿no? O sea, son bien variados, ¿no? Como les decía, son a veces bandas no tan conocidas, pero ahí en el catálogo van a poder escucharlas, buscarlas mejor dicho, porque están las fotos, los discos y toda la información que es necesaria, ¿no? Sí, Mike, ahí tranquilo, oye, ¿quién pasa? Tenemos que juntarnos con la gente, ¿eh? Espero que pronto. Voy a bajarle un palito al volumen, que está medio fuerte. Espero que ahí está bien. Tranquilamente estamos con el volumen, ¿no? Espero que sea medio oscuro, no sé, parece que el aro de luz no está apuntando bien. Pero bueno, pues ahí estamos. Vamos a abrir esto. Somos Blink y Offspring, obvio, brother, de todas maneras, es el Blink, Offspring y 6 voltios encima. Era para que 6 voltios toque con la formación original y ya era demasiado, ya, un sueño hecho realidad. De todas maneras somos zona A, nada que zona B. Vamos sacando la boleta. Siempre mandan eso, mira. Les comento, pues cuando, digamos, uno hace pedidos vía marítima, o son pedidos que ya superan los 3 kilos, así, o son grandes, como en este caso, los mandan al Cercón de los Olivos, pues. Para los que no son de Lima, Los Olivos está al cono norte, o sea, en la zona norte de Lima, pues. Y como estos pedidos son muy grandes como para que los traiga el cartero, uno mismo tiene que ir en persona hasta allá y traerlos por su cuenta, ¿no? Este ha sido el caso. Yo en la mañana me hago el viaje hasta allá, porque yo vivo para la zona sur, hasta el norte, para traer todo esto, pues. Así que, vamos a ver qué hay. Ya creo que ya le damos, ¿eh? Ya está, va a pasar un corte final. Este mes han habido bastantes pedidos, ¿no? Como les digo, han llegado bastantes cosas, desde los discos de skate punk de todo el mundo
hasta varios que por ahí están llegando, ¿no? Tengo por ahí un pedido de Canadá que ya está próximo a llegar, otro pedido de Estados Unidos que también ya está próximo, y ¿qué más? Un pedido de España que también ya está saliendo, que llegará en un mes, para Navidad fácil, pero ahí ya hay 3 pedidos que están en camino. Vamos con ese de acá. Ay. Sticker. Ya estamos ready ya. Acá tengo mi banquito, mi banco para poner todos los discos para que no se vayan a caer de la mesa. A ver. Bastante papel de burbuja mandado, como siempre bien protegido. Para que los japoneses son bien capos mandando todo, son súper ordenados, súper amables también. Estamos el perdón. Ya, vamos a ver qué hay. Hay un pegado. Primero es que vamos a sacar, hay 2 DVDs en este paquete, porque bueno, yo colecciono varias bandas de allá de Japón, ¿no? Una de ellas, que es de mis favoritas, es Fact. Fact es una banda que comenzó haciendo skate punk técnico en el 2004, pero luego pasó a hacer post-hardcore, ¿no? Post-hardcore, metal alternativo, esa onda así, más pesada, digamos, más emotiva, pero siempre manteniendo su lado así, de los gritos, los screamos y también las partes así bien cambiadas de la guitarra, ¿no? Por ejemplo, Fact sacó 2 DVDs, estos 2 DVDs aquí que ven, pero son, como ustedes saben, los japoneses son bien herméticos, o sea, no son de compartir mucho sus cosas, siempre lo tienen así, si lo quieres ver, compra el disco. O sea, es raro que un japonés cuelgue cosas que sea en YouTube o alguna plataforma de streaming, ¿no? Por ejemplo, estos DVDs de Fact nunca los he visto en mi vida, por eso me los he comprado precisamente para digitalizarlos y verlos, ¿no? Porque solamente se consiguen en Japón, pues. Son un DVD que salió en el 2009 creo, y el otro que es del 2010, ¿no? Sí. Y tienen conciertos en vivo, documentales, making of de videos, y cosas bien paletas, ¿no? Si es posible, de repente lo subo a mi canal de YouTube, de streaming, que está ahí abandonado, mosqueándose por años, quizás lo pueda subir. Con esto comenzamos. Fact tengo bastantes discos por acá, si quieren ver ahí los puedo enseñar. Tengo toda la discografía literal, ahora con los DVDs más todavía. Hay otro de Fact, un toque. Creo que han mandado todo con cinta de embalaje, está súper pegado. Se pasaron, es mucho. Es embalaje. Vamos a ir poco a poco, pues, para que no se vaya a desordenar. Que le ponen embalaje bastante, como esto viene en barco, quieren que esté seguro, pues, ¿no? Porque si lo van a poner así nomás apilado, con todo el viaje desde Japón hasta Perú se descuadra, ¿no? Así que mejor bien chévere. Ah, se me está más pegado.
feo, en esta zona. Ya mira, teníamos dos DVDs de Fat. Aquí hay un disco de Fat también que es de remixes. Que es medio caleta, que tiene singles así, por ejemplo, que salieron en compilados de Japón o un split creo que también salía de Fat, allá por el 2010. Y acá en ese compilado lo que han hecho es juntar todos los singles que estaban exclusivos, digamos, de los compilados o del split que les comento y los lanzaron en ese formato, ¿no? También este me faltaba de su discografía, digamos, no es un disco de estudio, pero es un compilado de B-sides, digamos, de Fat. Va para la colección. Entonces vamos a esperar esto. Can hear you scream in space. The emptiness is a canvas, but not always the case. Sometimes the other way around is even worse than what we found. An ocean of faces, but none of them here. The sound of us drowning so clear. It's hard to be. Aquí tenemos el segundo disco de la Promise Ring, que es el Nothing Feels Good. Que salió en el 97, editado por el sello estadounidense J3 Records. Y bueno, es un disco esencial de la movida emo de los 90, ¿no? Es un disco indie rock, pero con bastante Midwest emo por ahí. Y creo que es el más importante en la discografía de la Promise Ring, ¿no? Este disco también hace tiempo lo buscaba para mi colección emo, para que vaya junto a Get Up Kids, Jimmy Ward, toda esa gentita de los 90, ¿no? Un disco muy chévere que lo tengo en edición japonesa. Más tenemos por acá el Drunken Lullabies de Flying Molly. Este disco salió en el 2001, sí, 2001, ¿qué más? A ver, ¿qué más hay por acá? Todo está bien pegado, me voy a demorar un poco en despegarlo. Pero bueno, ¿qué más? Les digo de este disco. Creo que conocí a la banda Flying Molly por el videojuego de Tony Hawk's Pro Skater 4, donde aparecía la canción Drunken Lullabies, ¿no? Que es la que le da nombre al disco. Y bueno, esta banda hace un punk céltico, ¿no? O sea, con bastante influencia irlandesa, así de usar los instrumentos de allá, clásicos. Y bien chévere, me pareció una banda súper original cuando la escuché en Tony Hawk, ¿no? Porque, o sea, la mayoría punk rock, así, ¿no? En una parte hip hop también creo, pero en el playlist estaba esta acá, que les digo, Drunken Lullabies, y me pareció bien original, ¿no? Bien chévere, no había escuchado punk así céltico, ¿no? De ahí ya descubrí Dropkick Murphys y las demás bandas que son así similares. Y bueno, este disco también hace tiempo lo quería tener, ¿no? Como también pienso que en algún momento marcó lo suyo, ¿no? O sea, sí, lo escuché y hasta ahora me sigue gustando mucho. Soy un molde. ¿Qué más hay por acá? Tenemos ¿qué más? De hecho ubican a Alexis on Fire, ¿no? Alexis on Fire también, bueno, el guitarrista Dallas Green tiene una banda de, digamos, folk, acústico, así, medio indie, que también se llama City and Color, ¿no? Y también tiene bastantes trabajos ya a la luz, ¿no? Y bueno, este disco que tengo aquí en mis manos es el disco, su segundo disco, ¿no? El Bring Me Your Love de City and Color, es una edición japonesa de la época. Y bueno, también es bravazo porque City and Color es bien feeling, ¿no? Siempre me gustó esa faceta de Dallas, ¿no? O sea, de Alexis on Fire, que es así más, obviamente prima, un poco hardcore. Este disco demuestra su lado más simple, ¿no? Porque digamos es un lado más sencillo, que le diga más, pero buenas, o sea, sus temas acústicos también son sumamente buenos, ¿no? Así que aquí tenemos el segundo disco de City and Color. Como les digo, así, más o menos folk y emo también, no tiene su lado más entero. Aquí tenemos un clásico del post-punk de la escena de los 70, ¿no? Del Reino Unido. Pues este es el disco Entertainment de Gang of Four. Gang of Four es una banda
del Reino Unido, como les decía, que este disco es un disco emblemático del post-punk, ¿no? O sea, tanto como la Unión Pressure y Joy Division, estos dos son pilares para que se construya el post-punk, y por ende también influenció a todas las nuevas generaciones que salieron a comienzos de los 2000, ¿no? El post-punk revival básicamente tiene muchísima influencia en este disco, ¿no? O sea, todas las bandas que salieron, no sé, aquí, el Alpha Ferdinand, Block Party, Interpol, incluso, muchas parten de Joy Division y Gang of Four. Gang of Four es un disco esencial, como tengo también bastante post-punk revival acá en mi colección, también de todas maneras quise tener este disco, ¿no? Ya que tiene muchos matices, ¿no? Desde post-punk, new wave, hasta dance punk, art rock un poco también, ¿no? Tiene de todo, así, o sea, una mezcla bien chévere para la época, pues. Este de aquí es una edición del 2006, ajá, hay uno más reciente, ya que se me compraba el del 79 ya mucho tiempo, ¿no? Me parece que siempre cuando hay ediciones un poco más de ahora, es más chévere tenerlas, ¿no? Porque te van a durar más y bravazo, pues. ¿Qué tal? Acá me parece Jano, habla Jano, ¿qué tal? Ya miren, por acá también me pedí el primer EP de Tiny Wison. Tiny Wison es una banda de Alemania que se mueve del hardcore melódico, el screamo con hardcore, pero digamos que toda esta oleada de estas bandas nacieron cuando salió el Wake the Dead de Combat Kid, que fue un disco así, como que empiló mucho a la gente a hacer así, digamos, un hardcore, pero no tan old school, sino un hardcore que tenga compases de skate punk, que tenga paradas, que tenga elementos del skate punk, ¿no? Como yo siento que Combat Kid en el 2005 con ese Wake the Dead hace eso, influye muchas bandas, ¿no? Y entre ellas fue Tiny Wison, ¿no? Que son de Alemania, como les digo, este fue su primer EP. Esta es la edición japonesa, porque también hay una alemana. Y bacán, pues, porque justo tengo también su segundo disco, o sea, no, su primer disco, perdón, este es el primer EP, que solo sacaron eso en realidad, ¿no? Es una banda así, totalmente Brave Silence. Si les gusta Brave Silence, este es totalmente su onda. Y bueno, ya pucha, le estaba buscando también tiempo, así que va por la colección. ¿Qué más tenemos por acá? El clásico de AFI. December Underground. Este disco sale en el 2006, ¿no? Es la etapa más emo, mainstream de AFI, ¿no? Porque, o sea, ya pues venía del Song for the Sorrow, que estaba anteriormente, y previamente AFI es una banda que ha mutado muchísimo con los años, ¿no? Ya que comenzaron haciendo hardcore punk, luego se pasaron al horror punk, al post-hardcore, al emo, después al rock alternativo. Pero este disco bravazo, pues ese tiene Miss Murder, Los Night Winter, todas las canciones que se daban en MTV en los tiempos que estaba de moda el emo, pues, o sea, Mechanical Romance, todas esas banditas que estaban dando a la hora. Así también se mimetizó muy bien entre esa escena, pues, ¿no? Porque que tenían, aparte de la estética, trataron de encajar en esa movida. Siento que Afi siempre está así, es medio camaleónico, ¿no? Y ya, pues, nada, pues este disco también tiene bastante influencia del synth pop y el new wave, ¿no? O sea, David Havok siempre ha sido bien, digamos, de gustos bien variados, ¿no? A veces lo puedes ver como un polo de Joy Division, o lo puedes ver como un polo de, no sé, de Psycho Years, o sí, ¿no? Siempre es así un brother que le gusta experimentar mucho con la música, ¿no? Y bueno, acá un clásico para la zona emo. ¿Qué más hay por acá? ¿Qué más hay por acá? ¿Qué más hay por acá? Miren, tenemos el White Pony. Esta es una edición australiana y bacán, porque esta es una de las primeras ediciones, ¿no? Como saben, este disco sale en el 2000, es el tercer disco de Deftones, y bueno, Deftones nunca fue exactamente una banda de new metal, ¿no? Tenía muchas influencias, o sea, yo lo defino como metal alternativo, ¿ya? Porque, o sea, tiene por ahí tintes de shoegaze, tiene tintes de trip hop incluso, tiene tintes así de varios estilos, ¿no? O sea, Deftones es una banda que experimenta bastante, y me parece que este trabajo creo su trabajo más sólido. A mí también ese es mi favorito, ¿no? Recuerdo cuando era chibondo me gustaban más las new metal, las tipo Dark School, todas esas, y las que eran tipo shoegaze como Digital Bat, así, puta, no lo pasaba, me aburrían. Pero es al revés, me gustan más las shoegaze y las metal no tanto.
Y nada, pues me acuerdo que en este disco, ese es uno de los primeros mensajes, como les decía, ¿no? O sea, los primeros mensajes no viene de Back to School, porque Back to School era en realidad la canción King Magic, que estaba incompleta, simplemente que la productora los obligó a ellos a que acaben la canción y hagan sonar más new metal de la época, pues como sonaba, no sé, Papa Roach, Limp Bizkit, así. Y ellos, la productora hace que pongan ese track como primer track, ¿no? En todas las ediciones posteriores al año 2000, o sea, me refiero segundos, terceros, cuartos mensajes, ya tenían Back to School como tema de comienzo, ¿no? Pero ese hecho no le agradó mucho al Chino Moreno porque ya estaba rompiendo el concepto del disco, ¿no? Porque el disco comenzaba con quién está con feticheira, ¿no? Ajá, con esa palabra que está en portugués. Y bueno, bueno, así, eso es lo que muchas compañías disqueras hacen, pues, ¿no? Con tal de vender más, ya le metieron su Back to School adelante y ya, pues la gente que recién estaba metida en New Metal lo compraba por Back to School, ¿no? Aunque en realidad no pintaba en este disco, ¿no? Un clasicazo de esto. ¿Qué tal? Hola, brother. Ah, Lomar, ¿qué tal? Justo estábamos dejando el Back estábamos hablando del White Pony. White Pony fue una alusión a la cocaína, porque significa caballo blanco y ya si quiere. Bueno, ya acabamos con gran parte del primer piso casi. Vamos a ver qué más hay por acá. Está súper pegado toda esta vaina. Tenemos el primer trabajo de Alcest. Este disco salió en el 2007, está sellado, ¿eh? Está doblemente sellado. Alcest es una banda francesa que se mueve entre el black gaze, ¿no? Black gaze, o sea, es la fusión del shoegaze con black metal. Mejor dicho, post black metal, porque no es el black metal verdadero de los 90, no, perdón, de los 80s y 90 que le gustan los trus, sino es un black metal más atmosférico, mucho más etéreo, y así que este disco de Alcest, su primer trabajo, no es un EP en realidad, tiene 6 temas, pero bravazos, son así bien melancólicos, atmosféricos, sombríos, así como para escuchar así en un día de lluvia. Y bueno, yo estaba bien metido en esta escena también de Black Gaze, que he estado escuchando varias bandas, y escucha, dije que más me llevo este Alcest, porque me gustan los proyectos de Nage, ¿no? Nage que ha estado también en Amateur, ha estado en Discrets, en varios proyectos, y acá en Alcest creo que es su proyecto más exitoso, ¿no? Alcest recientemente estuvo por acá en Sudamérica, por Ecuador creo, pero no llegó, Ecuador y Chile, pero no llegó a Perú, una lástima, me hubiera gustado verlo. ¿Qué más hay por acá? Mandé los discos recontra pegados, no los puedo arranchar así si no se les pega todo horrible. ¿Metió más embalaje? Ya salió todo, y ahora sí. Hola, brother, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Ya, miren, más antes les mostraba los 2 DVDs de Fact, que es la banda japonesa de post-hardcore así experimental que ha tenido comienzos en Fake Punk. Y efectivamente me faltaba su disco del 2015, ¿no? Este de aquí. Ahora sí ya tengo completísima la discografía de Fact. Solo me falta creo el primer demo, pero son ya friqueadas que nunca voy a conseguir porque ya están más descatalogados y deben ser súper buscados. Pero por lo menos ya tengo toda la discografía oficial y también acá los DVDs, que espero digitalizarlos y subirlos a YouTube y que no me baneen por eso. Así que, ¿qué más? Un clásico que no podía faltar. el Hard Rock Bottom de No Use for a Name, su sexto álbum, ¿no? Su sexto álbum, acá ya Tony Sly en una etapa mucho más feeling, más pop punk, o sea, sus temas son así bien melódicos, bastante feeling, buenas armonías como siempre. Tony Sly siempre ha sido uno de mis vocalistas más admirados por la grandeza que tiene para crear esas melodías tan chéveres en el tono melódico. Y bueno, este disco ya lo he tenido varias veces. El último que tuve lo envié a mi amigo Gianfranco Navarro. Y bueno, tiene que retornar a mi colección porque, o sea, no ayudo, es un sentimiento de chibolo, así que tiene que ser sí o sí. Bueno, ya dejamos el punk, ahora sí vamos con otros estilos más alternativos de dentro del rock.
También me pedí el Songs of Faith and Devotion de Depeche Mode. Es un disco que salió en 1993, después de Violator. Digamos que me enganché con este disco una vez ya viendo el Violator, ¿no? Porque el Violator, el de 1990, fue el primero que escuché completo de Depeche Mode y me gustó bastante, ¿no? Porque, o sea, toda su melodía, todo el sonido que tienen, me parecía súper así, que me escuchabas una vez y después quería escucharlo más, y así, ¿no? Y fui avanzando con la discografía de Depeche Mode y llegué a este de aquí, ¿no? El Sounds of Faith and Devotion. Y me gustó también, al principio, digamos, me gustaba medio disco, después más temas, y al final me pareció bravazo. Creo que este y el Violator los pongo al mismo nivel, ¿no? Bravazo para la gente que le gusta el New Wave, el synth pop, todo lo que sea post-punk quizás, o lo gótico, muy fácil. ¿Qué más? Ay, acá tenemos un clásico de Jeff Buckley, su único disco en realidad. Jeff Buckley sacó este disco en 1994, lamentablemente falleció en el 97 ahogado en un río. ¿Qué les puedo decir? Este es un disco, digamos, combina varios estilos, o sea, va desde el folk, pasa por el rock alternativo, pero también tiene matices así de jazz, cosas así bien chéveres, ¿no? Pero lo que más resaltó de este disco es que es un disco súper sensible, o sea, tiene mucha emotividad, tanto en la lírica como en la interpretación de Jeff Buckley, porque Jeff Buckley, le escuchas, tiene un sentimiento increíble para cantar, pues. Y de hecho él ha influenciado a muchísimos artistas, ¿no? Ya sea, por ejemplo, Tom York de Radiohead, a los mismos Muse, a los mismos Coldplay, a Chris Cornell de Audioslave, a Jimmy Page, un infinito, etcétera, porque es un brother que cantaba así con sentimiento, realmente sentía la música y, me parece bravazo. Fácil sacan el tema Aleluya de Shrek, pero esa no es la versión de Jeff, es otro artista que le hizo un cover, ¿no? Pero acá también en este disco aparece ese tema, ¿no? El 94, miren, ya casi 20 años. Acá tenemos un single de la banda danesa Mew, ¿no? Mew es una banda de Dinamarca, como les dije antes, creo que ya había pedido bastantes discos de ellos en otros unboxing de Japón. Ellos se mueven entre, digamos, el rock progresivo, el hard rock y el dream pop, ¿no? Es una mezcla bien chévere, que me encantó. Su disco Frangers, que es su disco del 2003, ese es el que más me gusta, y este es un single de la primera canción de ese disco, se llama I Am Right Now. Ajá. Y este es un single que solo tiene una canción supuestamente, de repente tiene algún bonus, pero lo pedí porque me encanta esa etapa de la banda, ¿no? Y de todas maneras lo quiero digitalizar. Como saben, todo esto que estoy acá mostrándoles, compartiendo, lo voy a digitalizar, o sea, lo voy a tener ahí formato FLAC. Si alguien lo quiere, digamos, adquirir, alguien colecciona formato FLAC, normal, lo puede comprar. Es un catálogo amplísimo que tengo de música en FLAC. Si alguien lo desea, también vendo FLAC, así en óptima calidad, con todo el review. ¿Qué más? Ya miren, creo que el disco que más me motivó a hacer esta compra fue el que tengo aquí en mis manos, ¿no? El disco I Disagree de Poppy. Poppy es una cantante estadounidense. Bueno, este disco salió en el 2020, lo descubrí en plena pandemia y pucha, me voló la cabeza porque es una propuesta súper creativa, demasiado creativa ya, dentro del metal alternativo, digamos, ¿no? Aunque metal pop, digamos, ¿sabes? Porque, o sea, la voz de ella es súper pop, así es como Taylor Swift, digamos, pero con un fondo de metal industrial o new metal, o así pesado, ¿no? O sea, afinación bien pesada, con voces pop. Y también hacía matices así a lo Marilyn Manson, Nine Inch Nails, por ahí tiene, como les digo, su parte industrial metal y su toque recontra electropop, así, ¿no? Y pucha, me pareció demasiado alucinante ese disco, así que dije, no, alguna me lo tengo que comprar porque súper chévere, ¿no? Y nada, pues Poppy sigue súper activa, ¿no? Recientemente ha lanzado un disco en octubre, fines de octubre, que es su quinto disco, este es su tercer disco, y pucha, me parece rebaso, me parece que es una artista que tiene demasiada creatividad, está súper interesante su propuesta.
Y ya pues, este es el disco más reciente creo que hay en todo el periodo, ¿no? Porque la mayoría son 90, comienzos de los 2000, pero este sí es del 2020, de la pandemia. Y aquí este es el único vinilo que pedí en este lote. Es el 1340s and 40 Shit Up de 88 Fingers Louis, ¿no? Este vinilo lo editó Rocco Records en 1995 y bueno, tiene 3 ediciones, ¿no? Tiene en 3 colores, salió en color negro, salió en color azul, que es el que tengo aquí, y salió en color verde. Pero yo tengo lo tenía en color, lo tengo en color negro, ahora acá lo tengo en color azul, pero me falta el verde. Como les digo, son así ediciones que salieron en la época, pues, ¿no? O sea, me refiero, no me refiero a que la portada es azul, me refiero a que el vinilo es azul. Ajá. Y bueno, está pegado, después lo voy a poner con calma para verlo, ¿no? Pero un discazo, creo que 88 Fingers Louis es una de mis principales bandas así en mi colección. Creo que tengo gran parte de todo lo que editaron en la época, ¿no? Desde los 90 hasta su último disco que lanzaron en el 2017, ¿no? 88 siempre he tenido bastante cariño y respeto a estos brothers. Como saben, el bajista toca en Res Against, desde ahí lo sigo. Entonces voy a acomodar las cosas. Ahora sí, volvemos. Vamos a ver qué más hay. Ah, está bien, no sé qué pasa, pero está cambiado el poco. Ya pues, seguimos. Creo que eso es todo. Voy a revisar bien porque la vez pasada también así estaba dejando así como ahorita y había un vinilo dentro que se estaba yendo a la basura. Vamos a ver. Aunque creo que ya está completo porque este pedido no era tampoco tan gigantesco. Efectivamente. Es todo, amigos. Y así pues, amigos, como les comentaba, en estos días van a ir llegando más cosas. Como les digo, hay un pedido de Canadá, hay un pedido de Estados Unidos, hay un pedido de España que recién va a salir este fin de semana, y también hay otro pedido de Japón que precisamente voy a tener que recogerlo de la misma modalidad. Hola Marco, ¿qué tal? Así, no voy a tener que recoger como lo he recogido ahorita porque vine desde Los Olivos y tengo que ir más allá. Y bueno, el otro pedido que viene es un pedido 100% hardcore, así hardcore old school, que vienen varias banditas, 5 o 6 vinilos, así de buen hardcore. Por ahí 2 son para mi amigo Omar, que me ha pedido, y algunos para mí también, y también algunos discos por ahí, creo que 2 o 3 CDs nomás. Pero todo ese paquete es hardcore, bien hardcore. Así que ya estamos ahí en contacto, pues amigos. Gracias más bien por estar ahí como siempre. Ya pueden chequear desde el catálogo todo lo que está disponible, y cualquier consulta nomás me escriben, con gusto también yo les puedo cotizar discos que quieran que les traiga, discos que quieran traer a pedido. Encantado yo de cotizarles, ya sean CDs, vinilos, cassettes. Como siempre yo estoy abierto a traer cualquier género musical, ya no solamente hardcore punk, todo lo que esté dentro de rock de referencia, ya que es el estilo que más conozco. Y así pues, como han visto, este último pedido tuvo una gran variedad de géneros, ¿no? Nos hemos ido desde los 80, 90, 2000, desde, no sé, desde New Wave hasta hardcore, hasta post-hardcore, emo, de todo, ¿no? Y así pues, de todas maneras, amigos, gracias por verme como siempre, por estar aquí en el live, y así pues los voy a mantener informados de todo lo que llega esta semana que entra, y las novedades como siempre ahí en las stories, algún reel o alguna cosita que suba por ahí pues. Nada pues, amigos, que tengan un buen sábado, cuídense, diviértanse y pasen la monstruo, pues por ahí nos vemos de todas maneras en un nuevo live. Un abrazo enorme para todos, cuídense.